kiane kiroga kuliga kumwanju muri ndonse sobera riri bagari abantu gukwaliania azumuro biri yo siasa na mage moja bari bakuliga ibirugo by'uburayi bonne bari bakuliga ibirugo by'abo misiyo bugabana bo seneta bugumende abo bunge etrojina yabwatirense bona ndeka tutegete matuke merongo ene na kianda gucha sobochore bonne bumwako yego bujoka kana tariki kianda mutiyota na gatutu mwako jiribere merongo kebere nibere riri bagari abantu gukwaliania na hena bogo tomali bolia karomogene ho kwimanyikana go cha soro moboli inkyari ngito jokora senseme ya kuligikiro nga kingi kya mwireta achikuligikiro ege yona chiko torera mangi na ndatutena mbirengere kyabwate aiseko chorwa sensemeli ili kuligikiro yona kwalya nili yona naboko nyara naboko anda kutobwatia sensemeli mitandao Facebook tonyora Digital News bega sensemeli ya YouTube naboko tonyora Digital News yoko nyara chingaki naboko to tweet @Digital News kerengeli kyao liboliao nikoturia liganeti gwetera sinamba ira seskini ya utakore biro ne chingaki tegamwe baga a introduce kiana bara bani kuritanga kwa marura se TV yao emanya kaningo karibu sana se TV yetu ya Dis TV nero wansu musi bono TV mwanjo bolina ayaningo na ningero kyokoli ali ara komanya to chakira. Asante sana. Mchasa Marieta igongoro ku Anthony Omkundi Kerage igongoro wase constituency ya Nyaribali Masaba eward ya Koroko Gesusu galia kenyoroge Koroko Nyamesocho toralia ngene n'abamansai eboda y'abamansai Transmara na Kisii County alino seito chino mweburwa bwababulia Nyamesocho sublocation Giteri location embe mono majumuri kweguri ni otole na Anthony Ongundi Kirage korujise mochidi check ya Nyaribali Masaba Gesusu ward mweshimiwe korate biwate muntu korate nankiro kyokoligi ama ochikontere na Anthony Kiragoyo o asobo meningo korato devina nkurugire kirogo gose eno magani watu tarira pusa go just study be mano inche ngoriginde kirogo ya siasa asentunde ya kabere ngorigire kirogo kebo MCA wa Gesusu ward na about 2017 getonga kiana ngia chigoichora ngaba namba ibere naende bono 2022 ngateba wekanteme ndo namba ibere elia nyorekero kirimbe namba yamo bono lirinkwate abuna angoroji sabaji mabulia Antonio na somete na jite skuru kurate ngumugano moke kyaran kwarana no na masakara abantu ngubori ubagale nake digirito bwati sobo masakara Antonio na jite kirazi akasoma mpaka koje kuliyo bwa msio sada antikali hiyo ya kabisa Antonio Nkundi Kirage ninjete skuru na somere mpaka level ya ni degree wana kolete form 4 Gakora. I joined the Technical Institute of Management, Gakora Business Management. Gakora, I joined Mount Kenya University, Gakora Business Management, a degree. One igana endeni ngendrete, Gakora Community Development, senga nchema ngana ye community na rotori giretimono, na nyobura yebongo bolia, ni manyetenga a community na ngwenda kudil nero. So tinda kora degree yu ningendrete wana tokora kora siasa kidogo after siasa manya kuchiko gendra na masomo yes ona no jiko nyironye kore kyana no braso siasa to nyiro jiko nyiko ya irogo kankore gekera semester yo mweri na tigairi wana na teneti yake manya kutambuka embe mano ngundi kwatebiri gro ya masomo ngundi na bantu go simba no rumo sa kabisa kuchiko nyore kiro na ndo jiko ri family se oma to bora yo mbuwate challenge sana nonye kera na boli tritangani ngorokana na rengo moke mpaka abantu bagateba nga tindi bantu ikabetere nga ndeta abantu bani in public so Nkundi Kirage nimbwata abantu naende nimbwate umwana tindi mosaye naetero bosaye ona nchino muntu ndagituburai asenga ncho nimbwate family naende nchogete familia ne sana yes nikubugambe bwa ono bujagirete nyomba bono na boko soka se body ya Gesu buya kabisa Nkundi ngoboli kurukura aligeri Gesu wodi ali yobwate birengera bino ise kwegu libagana ono change kurukura aligeri Gesu ingi kitara koruo ikiyo kulibya gasobuna ose koba homo chumbe bwe wodi ali na boko nyara ko koleta magandra seseme ose kokora monchiri bia mono ebintu ne binge bitara kurwa se ward
gose binde bya kolirwe bya lakini biterekerana bya gose bya koletwe bigatigirwa nchera bigwente gutabukiwa. For example, asenkorwa seito tubate a lot of challenges. Nambe yamo tubate challenge ya mache. Ase binyaro bitu imeyage sword. Tubate challenge ya mache ichandeta abantu mono. Seito asenkorwa kwanza into tumanyete getuni igoro. Roche mata sabantu bakwenda kubucha mache na tambe sana. Mpaka umongino mugoto ko nyora bagulti ke buyiga 20 liters aitwe giti ku roche kugende gituni igoro. Abara ya bange babere bakoriyo burayi banya ko promise abantu na ntubaretera mache because they know mbamanyite inere challenge ase ebinyoro weta. Oh no, a challenge eye njanya ko ba fulfilled na ba heshimo bakoboli. Amache na chandeta abantu baitu bakisusu mono sana. Naende egongwa ka sabu yaninga abantu bakisubaise bonchora. If there is first thing that I can do no to make sure nga amache atokira sa abantu baitu. At least to drill cheap boreholes asabu because any challenge all over the world. Tuchakire kurunya mesocho giteri ikenye togende paka masabo chironge ndubate challenge ya maji. Namba 2 ndubate dispensaries chire seitalia chiachage tu no mheshimiwa msenator wetu Professor Ngeri. Unaona geteri dispensary kiamo kama dispensary ntubwati ba chage te koroshi dispensary irinde konye e community more especially one maternity chi ward wana goikira wana iga ntubwati ward kiamo kama dispensary geteri dispensary chi dispensary chiro chinke unaona friends ari dispensary nero reseite kurukuke yani nonye enyagitari yeito ya moi isusu nonye ero kero kunyigirigiri condition yae igo konyora nga teri standard asa abantu baitu igo bako barifadi muchialia ko igunga mariyo gotayo kende kwerende gachi mwali kero mariyo mwende mugore iga abantu baitu mbatakire health facilities chiri bawikerange omonta korwara omanya ko barifadi gochi wodi ngao like one choni ne bwate nyagitari missionary ko St. Catherine ali no abantu abangi bakogenda oche juni igono tote mejande sikwara tera maje ne bine go tebole na bie kwirire obwateri osa buna oliye kerugo kyobo MC wagis abantu baitu mbachandikite in fact mbachandikite nende mbatakiro bokoleryo boya boko baikerange nanka nonyi chipara chito asenaro nachiete moisonde parere mbe amacha so agete bune mbure gutwiga agate gari tegwe tor una naige to abantu bande itu mugambiti gato choro tro siri pare ya senge nchumo ndega kurwara nonye gari ya sinyo cha kumoikuruba so nonye chipara chito nchipate challenges ni ndengeretinga ebintu mbire bingi menonya masomo amasomo ne namba ya mo because seito ndobwate challenges chinyinge sana asa mangana CBC ya mangana CBC in fact asichi agenda chane ICD account mete ICD oja kwa na mangana ICD na raito de bono kerto ndrete kuchirugure chiachende chuchu gochintebyo mheshimiwa turujin kwa bordi kero 2017 okaba namba 2 metari ko barwa kara muntu dero ko ano bomweli mubweka ine lakini bono nandi bwetumire oroche na marwali kwa bwate emiaka 5 koroko choru no mheshimiwa waswate taitarekera no nelimo osen mbira ikera ni tibia obike biri kwa bwate bono gutabuki goji mheshimiwa oyo chore tu otemire kora asa kunyara tingo te banga tara kora otemire lakini traikirania amagani ali abantu traikirani no ebintu ne binga traikirania lakini eso gokoremere mo otemire gokoremere mo asa kunyara wono amaswali nara mangi tu abantu bakubulia no enje ngwe boli ebintu bune chibasari ga maete I don't know what happened as a county to ya Kisii umwemsio ka olengo na temete kuru chibasari
oyo olinge 2013 mpaka 2017 2017 mpaka bonega 2020 aba MCA bonsi babwate challenge eyu in fact abantu baito nanye bono babwate a lot of questions nkigakora 2017 2022 batanyorete kibasari bono mnayo murai orugando kurigikero watemire gutuka gwarore namba ko ngukiobo borasinse mu kibasari ende nayo ko goswali bako mwobo mbo chikoba liote nanda sole kena na bantu bajo ko majina kwarire basari ko sibase nji kwara temire okora uchunguzi na kodro uchunguzi eshida hiyo ya renga se county ose rese county I don't know why umugavana wito abegete ekwende kando because when ekerona koleta uchunguzi ananya leti county chinde nguru chire basari in fact ase abantu basani bane bamenyete ngo babori narenge enungo nyora muri kibasari nyora barabungwe ware basari ne county yito I think something stalled somewhere ekintara manyankire kieke but nimanyite nga wone gango chitoriko twara mugabano muya no mugabano muya nimanyite ebinte kamine bina byago chiko kobeka in place so that abantu baito nimanyite puno konya gotara abantu puno ko banyora ngo batayibare chi challenge babwate na no roche binta abantu batakete so ase chi agenda cyane ni na bombe getenga obo bagibwe basari weikabobo na ende ni ntu kwende county assembly kwegerera abantu baito banyore genteke wono nimbwate murobiri yuna kinda so county assembly egento kiriki arenge getangani abantu baito bari konyora weikabagendera ko kenyora buna wono chibasari chateninte weikato to boli mu governor ito yo gocha gochoro this time round again ready so that abantu baito mwato gutakamboro obulemera mboro abantu baito mbaganiri gusirwa ne serikali wono ibinde kamene chibasari bosira chialenga abantu kwanyoro monto na toka ne konda akora na bwate besanke serikali ge komentanke omwana osomere so wono igabona batigere musigo yo kwenzipi kwanyoro monto igabwata bana nonye 10 abana batano bare school umusigoro murito na serikali yoroche yabeire nga basari sinchiyo kwanyora nga bambaro bategemente nge serikali ne tokonye so ishida yaba kwanyora no mwana tali gukora school so mwana igako difa o chaura ora bere school besa yamanya kuligo gumanya kwende school twatebere na chibese watebere chibese njiketake aibono ngwate na margin nyagitali na kiro chikone kina chibese ucho korere mirimo nchiri account yoke kwa usinu bate miro beliende nande na bora chikonyora check korwande ende wende di miro belio yageso asoborai ekero chodre na bantu wekoliye nchira yo kumarwanera nabera atokane otegemete county tokenga county tranyora besa chirimo matere chibesa moko chigo tumase county chamanya kubaguchia tumeka guchia se chiward chibese chinabo chirate bane ekero chodre na bantu nguri yore other alternative chigo koraki chigo konya bantu unabona abantu mbaro wirwete bako konya bantu donors sponsors mbaro inche ekero nda choru ni manyitinga wetani koligi chibesa chi county wose ko egerera abantu baita se county ninteme kuba egerera no nyisi ko ye county elinde tonyore no nye donors bara tolemera no nye bisima donors bara to konyere no nya aba chintakana donors bali babwata mahabera bara konya abantu baito abana bo abantu turategeme mono asoko baliye elinde batokonyera abantu baito kulingana ase tutaingere bwango yes engwada yana chipara na njiri wetika senseme yu chipara mpoko nki orochi na joni account eta so ket chipesa bia use nkia okorete kama chipara nki kitara kirna bia senseme chipara mate standard nere pare bwente korosigu yaba ingia standard nere korosigu para tego salika bwango squeeze wono konyora contractors obakwegwe gasi bakorega sireshodi para ya rosigu wikemo after 1 month 2 months epareli naende yakuriki embura ya tule ya shimo moro muligo jimate drainage terikorosigwa ono kwanyore para ya salike wangu the problem that we have epara njiri korosigu to the standard eliye bwente ko bera no nyene hakine beno no nyimiti istayo okonyore para korosigu within 2 months yari so nintagetenga ekere na bero mu MCA the first thing ndaligiriri ekere bintu mirimo yo korwa and na rora se example abayimu ambaro na rodribu na bakore mirimo yabo to gani mu o monte gasi
akore gasi egocha gukutiringereria ta egasi resodi so gwiko kore gasi ere ya maana eri ekorigirwa tebo nga emirimo ya very standard ne tokana ngane chibese chao gwakanu une contractor gwakanu ase gasi okorete irengia so abajimu abaito mo especially bande na rore ba okore emirimo bari ko jali na ke contractor ko kore emirimo omonte gago chobe ko moromu yani yakobe ko moromu igoro emburage gutuna yebensi ni kwanyora nga ya busi ko chimate roche e para yarenga kurende amarabali amanya gosoka bara yabere sike matukabira tatu terigwetika chipiki cha kwa mali chigari cha kwa kurende asaka na inde kwanyora nga within a very short period of time bantu naende ba tebre para yasalikire na ndo minyoke naende koteba na county maete mbabwate chingaki bakwena na chiparechi ona bra nyorenga epare onyo gwetu like 6 months na bakonyoranga wekeire ngaki omanye kwe unende ekwerende pare rikorose ko ko repaired so aba ibaito tibali kubwatera ibintu biri na kiyo chipara chiri konya chiko sareka within bono chiko murai go chikubwatera rikorenga ne birengeri byao chikura chigwa ko mwakoyo gachitariki cyane mutinyo tano atatu mwakoyo nande chisiko arabuya ebintu bisiko arabuya to chigwa kachukura omwaka ujirubere naisa 2027 2027 ani chiko twara okoire chikura bono totena koire chikura chagesu na 2027 ni chiko noru yokoriye gerukuru gesu na chiko kubremu gose na turakora magenda gose no chiko bege miroberi ya myaka 5 biya na ayo yongo chikoreta gose no kiambe ngo chikoreta ngaki eyo ta kubremu una tokorete miroberi asengencho ningege ntenga nyasaye nankonye mbo murayo muya tindage kwa ndra mangana 2027 lakini jina yakute barena ki 20 umuntu ngoja koreta nande gaiga osendis tv engobo na ki Antonio cha magendo narali na no takochiko majuguna chipara njirwete ya tingo taka komochigwa asenge njonguri byobora inkonya abantu ikongo sabanya sango bungaini bwo konya abantu kulingana buno moyo nore so that nteme mono ngitani no nyabara ibali bandi bachori ko mayaga asenge njo obora ebuntu likoriya asenge njo nga negasi tokoriya asenge njo tutagete ko konya community asenge njo tutagete ko konya abantu baitu asenge njo toroche na ki inse kwe this opportunity nabonda akore egente kemo gose bibere gose bitatu biribira ko nemwanya abantu gose bira ko n'umuntu erinde amagendera chichi so nchirate yo ndaye kubugambe ngende ngisiranje umuntu kujya goswa acho gotenga uri mwaye to bugambiga takorete kene I have to work hard nande buno kurugeraga abantu batena gerage twajorete gerage ono egerage ke wikange ngekore kerrokaninga mugambi yo obegerage to bakegerage yes gwatebire na nseme yiri jipashali ni chipara jiskuru na maji nguchuri ko na kimna arokan percentage yokora ya semia amagendra ge suire ngoro jorae yare ko bana ko kwan gumonde percentage asa magendra we ko bani asemia 40% yeah 60% yana uteto jikonyo kora 60% yeyu ntagete konye minyokia elinde ngene kibintu byabere boronge yes bono ngakiaba abantu abage suword barege na Anthony garage ntumurigeredi amangana yo kwana chikutokirani ekiagera no na barai babere rumbaga kwandire na koko toyali bageliga ninjikugera ayenga kibara akore bale mena aya Anthony dusikumuire county ali na bakora magenda mpore mukiro je baratwara sole oma itonde bwense kubuli burai iwo wesokia ni birengere byao iwo wesokia na agendas cyao kilo muntu nabwate agenda yaye incho nkundi kirage nimbwate ci agenda cyane nimbwate ci agenda cyane echi utambe asengo genda ase meeting y'abantu ngo beresa ninkureke neke omuntu uri kweresa igago twaro kwege na kiri kwa mutebya na kiyo kuchikokora elinde bate batigatute moyo gatebere na kureke tigatumuteme inchenta geta abantu bamentu batwaro kwege na kiri na kwa na ngo chiko bakorera ekina ndo nguchikurigereria asenge incho no musaya moke nintagete kugendera uburayo na buranyore mambi ndo buna gwate wa 27 na buranyo no president koja kubolika in future bono we kange orokinga omuki we kambe kensa ekena kekero kianse sana ya siasa asa abantu umuntu bwenta kuchakira siasa so igano ntagete kuchakira nge orokinga ni ngegwe kenene nabonda anyarego kogekora na siasa yo mate usobora ibonde bwensi turi ko bokora ibika igo kora amuna abantu bali bagochorete
igo tingo chigokora eburayi obonje bieka wekangisaranse nabagaka n'abantu abanene bekenyoro opinion na shapers tuisiranse tutebana ki oburayi na kitoko bogendi irinde togendi amo n'abantu bamintamo asa magosa gotuka bangereza nagorora asa magosa gotuka nabahereza ngamagosa narana kitoko nyakora kelibata gete because I'm going to represent them in the county assembly ekina kingwenda kokora kwate abana rende no bate bantu turi musaye meto musara kiri bracket ni musaole abasaye mbata kumanya bagisuna ki emirobiri yabo babekirete nerie abangi nabagaka mirobiri kuba bekirete ni barubu bachigusaneka ase uburayi bwa hati abasaye barubu mbirango kiwatene na gukini ebirango byabasaye asensemeli kwemba wana nabasaye yes abasaye baito ntubwate categories cy'abasaye baro bakore chiskuru baro bali chiskuru n'abasaye aba kiroyo mona bwato kugani kwae nkiata kiteko gukora in future abasaye umayete nabu obosyo bwa mambia wekenyoro abasaye nabo abarayi ba mambia nimbwate merobiri menga abasaye mo especially yoko make sure itangani amasomo narongura aligeli because musaye toko mukonyo nyitabwati a certificate egente getanga no make sure nga abasaye aba bachire chikosi bachire chi school unabona ntubwate chi polytechnic chachire chi vocational training center chachira seminyorome abasaye aba oika batuare ebirengeli ebya ebintu bagochokora it doesn't matter inki go grade ki kwanyore kurwase school kwasomere go secondary what matters ekirengeli yobwate asobogima bwawo ngerekeke wono wekato make sure ngabasaye baito bachire chi vocational training centers basomire elinde batuare ujuzi yo wetegemea mambi nonye bofundi yobo namba ibire abasaye mbara babwate chitalanta abo iko ase birengeli byane ni nyare kwa identify abasaye abo babwate chitalanta elinde mba support abona nyora abande batagete kwa abasani abona nyora abande babwate chitalanta ni chinyingo kunyara abasaye babwate I'll empower them elinde chitalanta chichi kubakonya na barabwa sobo kimabwabo iko nimbwate birengere byasa abasaye na one of my agendas we consider abasaye we consider abangina we consider abantu babwate bolema PWD abu nimba begeta asa agendas cyane ekero bwate bire no bwate birengere byo konya abantu babo bonse sensemeli aba msiengo ikare bachorwa ekero bawe kamba gukora magenderero ebatama kirol jabo no metero ya uro mu msie ekero gwachorwa se wodi ya Gesu yes eroli ane buno mu msie ya bwate kirol isato ase county assembly igongo cha represent abantu ba Gesu nabo bagono igongo choro ku represent ama ward representative ngoso ase county assembly ku represent abantu baito na kende gionsi bagontuma nchiko kubegerera ase county assembly uchinde korose machiko ase county assembly amachika yango chikorosi na aliyo goenda kwegerera enda abantu baito ase county assembly ngochende gukora oversight emirime yonsi nonya machika yetu arosiri nonya emirime iri abantu bagokorero wekaturigire naki ngokurwere ebwenera abantu so those are the roles ngochi kokora say county assembly yes the main role no ko represent abantu bagesu yes ibona abantu bagesu diga bare mebuna ngo jibare konya orakira ga bari represent asenjira erendongi yes imbo abaki baratware buna nabura abato bari represent biya ase ebungeri batwaro wono se batwaro bagotwara bo basangenjo bangegerete inche no menyeteka naende genteke monaga neti abantu baitu bagesusu bamanye nkelinga omurayore amona barabu ngomanyare michando yabo inche nimenyeteka timenyiti town nimenyite michando y'abantu ba minto no hanye buna ngonya gutara igango ntebare so already ni ngende county assembly nimenyite nki abantu baito amagani yabo narari yaye so tika watu waro bali maze ngenjo nimanyita amagani yabo ni intarete nimanyite obakungu babwate nande obakungu buna bungwenda ko represent as a county assembly abantu baito mbare meteno kurande bingo mpoko nkiro jimono se empili kiro ira se totena lero kira ko chodiru no mojumba ara se bunge ya Kisi biri kiro abeka se assembly li orojera konya abantu babagisu
nitang'ani nakweresa obokongu buria ase wodiane especially obokongu bwa mache obokongu bwa obochenu health na masomo. Those are the three main agendas ndachiko taremono. Those are the bills ndachiko sukuma na inche make sure nga amangana nye basari. Make sure nga abantu baitu banyorre basari nda bana basome bachiko konya ebinyoro bitu bachiko babaraya baya mami. Wikansu gume egendo gekoro kwa health centers chito ichina kwa nakare kuna chi dispenser elinda abantu baitu banyoro bokoriri borobuya bobochenu. Abantu baitu mbakonya kuchandika kugendare osegocha kusonga umuntu naro konyoro rwalire otagite bokorerwa bwangu kitambwaru se itugesusu paka iga bosongo nigike kitambe lakini obokorerwa bobocheni bwise ko bangaria okonyora nga mwakonyero nyobo gimo muntu mo especially one oroche buna abaswati aba bakoibora weka tutware maternity wing ase tokoroka ase angena onye dispensary itase maternity asa bantu bagocha banyorra bukorre bwango ase ngenjo yatoka ndimono nagotebinga ewodi yitu enya gitari ero era konya abantu naye moyoke yire isusu nyayo echichinde nchibwati nonye facilities chiri konya abantu aso bwango nonya banyagitari okonyora nonya mario tayari bwango ogwikari gwate mario tayo yabidi kwagenda asa mario gagotoka eyira toka ne distance nda igo bokorri bobochenu gwikambosu gumase county assembly so that bwikira abantu baitange yes mbia mano sana mwanju mulini goto ndate kukwanda igoro ya siasa na magendo na ikaro tukumurekere wodi ya Gisusu ego tukasibunge nyali bali masaba ikaro tori na Antonio Nkundi kirage uyoguli kiro kyo bwa MCA wodi eri abate abuna na ali alingi tujokorera abamenyi bensemeli abakichikura usaba menyi bonse bensemeli ya Gisusu go genda gutoma uchumbe ya nyingi nindo ja bande batumire ngo jinu gisoma ikaro tukusuka ujibosio genda gutoma moboli yao omoboli nkialingi tukujokora na twenda tukukwana igana boko litoma gwetera sinambe ira seskini igoro nyurana bagana bokana otobwate sensa meli mitandao Facebook tonyora DSTV News baga sensa meli na botonyora ensema ya YouTube na botonyora DSTV News akonya tingaki na boto tweet @DSTV News gocha studio ento endete kumurekera kuriria mangana agesu miaka itane ya erire kwate to komo chumba kini pati nja kwero kabana mbibere konye nkyokora rinde abantu barena kera kedu ko mwali bagana bako gandeli mirime kyara tukweti moyo gusigwa kweto kando ikaranso atena bono tihangira neka ngikaranso ro nkikonyoko koreke kera ya abantu nono moyo na ya tusigo kwa na boko basira nago tebikalinga na bere na abantu baminto lakini ngiye kwa bena barabungiye koko bakonya konya abantu baminto wika toikananga se bitebinge unabono nabera mona abantu baminto nabo kunyora obakumbura se kenyoro kwanyora abantu bakire kuri obakonya sole mo especially amatanga ngotokare ase binyoro chikanisa cheto emichango ngotokere nabo kunya okurangire ngo murayi nchuto konye nabo ko okogenda kero kwarangire umaite tuli kwanga kero murayi igoko kwenda wakonya se kunyara twatemire gokonya abana bakwenda chiskuru for the past 4 years incho muchango bwa abana bakosoma skuru I make sure ngana attend because onyege ntungero na achire ko kuligire sitali na nyoringa kirato konye zaidi no gusomia abana so konyoranga obutakambu nguchangia boro konyoranga muibori asenge ncho yogo tatuara eni besaini naende no ganitia bana ba wasome seitali ngoranda bana abaibori mbabwatu mukisana gusomia bana babo umuibori akwenda korekonda elinde osomia mwana school nonye konde lyao kore pesa nchiri kuisana ono kwanyo na bana barabungo kora baromuki kwanyo mwana boitire school umuibori ngorangeria abantu bamuchangira na temire kora sira bana bago enda chi university na temire gusira abaibori bari babwate parensa si obagonyo babwate konyorogo ke konyoro monto umwana oseri we school umonto ochokorera kwara naende asenge njoyo igakorera asenge njoyo buremeru naende no burubuche kuno murai igo ko musira so konyara igo nara tembere gusira bana bakwenda chi school na tembere gusira chi kanisa na tembere go kora mangana ya magendero ni ko le machipara na boko boke abantu kwanyoranga asinari parisa ligite
muhimu si tararosi na boko boki nonya bantu kwa batena ki boka na makombe torongeani nonya gitonge kina boranyoro kya yiri nonya mongi no mogotu horenge pikipiki goro mumire ebinte kamini bike konye binyoro for the last 4 years na rate mire kura sira sengonyara koro kya bantu nga ise kwego burai na bongo sira zaidi ya ali asena sira rake mbuye mono karotonda to kwanda orojena obugima bwa kongire amagori aho kina kira rituko ebinte bigendete konga abakenya ngwana bari gwakachikura ingiro cyo mokenya omugesu araende kubekerera inina ngeraga gwakirekura kero obugima bwenda tokonga orojena moise ko iroborai era barai bande obugima mbo chikoroba muchiko bosero mochiko bokongi mono ekero bono ko kubeka sabarai bande ekerage bemano seri swali elio litangani inde asi chama ikoro ku UDA UDA ase birenge bwate bitangani no gukini uchumi yeto ya Kenya na kiyo kwegwera nto bwate economic model ikoro ku bottom up jamu seret jagerete na ncenga twaro mu so cyase chama asenge cyo kurigeri abantu aba barinse ukigoro uchumi tubone affected mono sana abantu bari barinsa asenge cyo konyoro korogoke na uchumi ya salikire muna bone igoroje isukari ya kindri amafuta to karangira chingini ya amafuta eji ngeni akodriki akindri kinendo ya kindri chumbi ya bere ligori ya kindri ya one kebrite ke kindri ngati to akagodre 40 shillings bonega oroji 80 shillings na tumo muntu mugati I didn't know matete tinikoli mugati mono limo ngate omugeni agachanga tumara mugati kanyoro mugati okuguru 70 shillings and I was like hey omotolero norocha soikire 180 igona kina ko bono ja bakenya papa to kosemeli na no ka ba chuko bakera chikura kuna yabono kurugesu papa to kosemeli ngoro nimde no kwegene serikali ndiko chako so next asenge njo isikuligelia zimio bokwanerere igoro ya yoko kini uchumi UDA igo kwa negoro yoko kini uchumi igo sere abantu abonzi bakoboli chikura ekibaligeriti kya kundiro mwananchi no ni uchumi ya berembe ono ninde no kosemelinga ababona bakoso wao bishi onyenje bunango so bishi wekatwegera abantu baita county assembly elinde uchumi yito ebwendere kiro muntu bona ndara kubona de swali kiara tima ito sigoro asimiore kana borabe UDA ga kinikaite ore UDA mpaka igoro mpaka igoro Kenya kwanza yes Kenya kwanza entereba yabo yero mukonyi bumura wensi Dr. William no ali ase serikali obono lirira abakenya ira na ino bate ino bono mwana tutorire ira ingeko gere bindi bitari ko kya kurubono tutarenda sobo chori tutwara go sembele ngo jibosi arombike kya rutora bera ase serikali na ino understand rutora ase serikali angwanya ko base serikali bono jo so serikali ngindi bitake era bono to go so ase serikali tanyone bindo biketa akero ko liriri siasa yetu koru 2013 onye ko ruto 2007 unango kinaiga ona nyorete bugambi wa Kibaki ugendrete Kibaki na temete sana kuligiri uchumi yetu in fact bintu mbia renge afadhali onye 2013 moja 2017 ebintu mbia renge bikongo katika ya 2017 2022 ano ebintu serikali ya goragore ngwa minano ya deputy president na ne president yae mangana ndisheke buna swete ime akagere bintu bigachenji nonye siasa gachenji wono buna deputy president yetu njabete seretu kando kidogo ekere ansheke yaswa emiro bene menge baba ngete ne president bali kubanga lakini katika bintu bigaswa BBI gaswa bakangya ko rwani bintu bakaibu mwananchi ebintu buna BBI mbia concentration nyingi nje acheta asokoro ogutaka buchenchie katiba ekagera nonye bintu binde noroche serikali buna yasabire nonye chiloni china chiagerire nonye uchumi yetu yasalikire wono katika serikali yetu neregerete we are blaming the government nere yagerire ya begite concentration ase bintu bitaushikaini mwananchi na kiga roroche deputy president yetu Dr. William Samoei Ruto gotebanga ebintu biri babangete bari gukora mwananchi mbichite gwikirana sengencho concentration ya chita se BBI na bintu binde no nyama deni ya buna aswete
amadeni anaragerete no uchumi yetu ya biri guru amafuta guru chibuna kinire na uchumi kende gionsi no nyendagira bono ya biri bokongo no nyeko na senge ncho omo emegorogoro imenge ya beta serikali wono tware serikali bwataine ko chakri president vacancy watware okubwata no komo kunanga ndu chande kiti bonega yeah niga bata bakenya batoro ko semberi na kiraga ko ire serikali na ndikare serikali na bo semberi kura boku ya serikali inchenge nte ase bottom up approach ya chama yetu kitura chore serikali yeito ya UDA amaroro babwate na balance ebinte byonse pi because uchumi yetu buda ya salikirega noro genero nere egente gitangani no nyede president ako kwa nasa goita uchumi yetu nere egente gitangani yako chikokora yes ngwa mwegere wa dabuna na seretu ake go koranga ne brengel byao bonde turenda sumutu mokomo ke kero SMS nyira tumo chiko soma ma to kwira na ma ko bonna roje kya mege kya UDA asense media nyari bali masaba nkietio mudero ko gweti kya bandu ko barbari ri kyama nene ba dana mede rama yenu ni gurubaro nguke ngwera na toroto tena ki obombo Kenya kwanza ne kya mege kyao nkibwate impact asokwira chikuro kya sense media gisude turenda sumutu mokomo kego mwanjumulie teturenda sumutu mokomo kego tokwira tumatokwenda monekero turina oyo kulikero kyo bwa msiase wodi ya gisu Anthony Kirage uyenda tokotwerera na rali ngitokora abantu bagisu kero bara mweli baka ko bombo chumbe asense media gisu igotoska na mange twakwaryaniri Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokolera chibicha chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cho gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi choko basiri chianga chi insulator switches chi tester chistima chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyomo chokisi asinyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'omugusi omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komese tekigima busi bwabande richi bunerimo Palamax
Executive Spa and Baba ekene kenyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuku gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa gusokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na iseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Memano majumuri karanda kutobwati karato kwanda mangana siasa na magendo imina isko ya gusekreator na Anton Kirage ongundi oyo kuri gerokyo bwe musiasi wodi ya Gesu iyo kutoka sebunga nyari bali masabe county ya Kisii ekaranda gwa kirikuku gosayenda kwerera na batabuna mbiri bibiri arengito cyokora ekaraba abagesu gose abamenyi bali bensemeri ya Gesu baramweri baga ryokoba umwe musi bwensemo iyo na rigeti umwaka w'ijirubere na 13 konde tanyora kabana namba ibira kinamba ibira kro kwawe namba ibira gona benka tonyoleti lakini ande bono bwitumire abatabuna marwali abwate umwaka oli taranyatiga bona lya kwegu libaga ndete kuligereria byamana sibali bandete gutuma SMS cyabo gucha studio kugisomanda se kakere bosige ndete nyare toko ligere narali agendete konete anda someyema aganara gorguna incentri mbakorwa masabo Gesugod Anthony nere obwate omoyo umurabu ole gokorera abantu emirimo nyasaye amoye chinguru ekero akubeka okoboko nena ligete kusikia yagaiga lakini gete na gasomire ingentri mbakorwa masabo Yesu word Anthony nere obwato moyo umurabu ogokonya abantu yo nero tebre kujinsemo chiri Grace nyachwe yakoruchinsemo chia eramani awote nambu ya Anthony agoja tokumusabira maya ekegera na bwata marro ya abantu bagesu bonsi biamano Grace wedantu na banda tekote bina babwate nubwate amarama ya sensemel nara gorguna Cynthia nya boke awote nambu yamono asokoreta Anthony as studio ndo jembu ya kwera ono ntoka nyiti chitari kijirji kende torore na ngotogo chora go sin Anthony gose ntabo ne na ba mine te koranta bone ngoli yari kirugo ko awte ana kunya kugwiyare arone na ngoja kwegu kirugo ekyu nara gorguna nyagaka onchonga awte ana mbiemono Ndizi TV asamangana amayama otoretera siasa mbiemono asokoreta ongundi etokumusabera maya askebosyo ekiagara omurai nyasaye obachora awtena nyasaye obachora mbiemono as SMS chino kenda gutuma SMS chino as studio Grace nyakwana awtena mbiemono as Anthony mbiya kwerera okorire amange nande nigo ale omosaye bw'abantu ntumuligereti nande nabotora mwakire ekura oyigirese otana nabo ara gwakire ekura chikora chitari kijiri ki anda ento andrete chesemesi no genda utoma gutira sina mbira se studio aseskini yayo rabo gasensemeri mitandao naboika ochati karongo chunya gujirigeri Anthony lintu abolina ekiamore ne ekiegwire baro goroka bale kiguru baro osejudie osiyero oroje kiameke asensemeri ya masabo ngakikere roje nkirire buna abantu batene gurubaro ndurgo sukuma gurubaro raundi ose ya sukumirore ya sana ikiameke
ne kiame kegeni na ende kiregi achagete ngi atwarite challenge muno sana una inche kerena swete chame ona sweta sengencho na roche bwatu buya na inde the bottom up approach njang sete goso chame lakini kerena na chiko gotebya abantu na swire chama ya UDA abantu batwarte okwengusa nananga ichame ye waswa tali chama ngia abona roche nja wate resistance nyingi asengencho kunya abantu mara understand amangana ye chame kero kende baroche nga ichame ye kuchikupinga serikali go baroche chame mbabwate kiro muntu na bwata maoni yae lakini with the time ichama ya UDA yangire konya ku gain percentage ngora wekera boniga kiro muntu gago kerete ichama ya UDA but challenges na chiboro ile chinke gekaroma ete siasa kiro muntu na bwata asa gotokia chama yae ndo bwata azimio mbaro barazimio mbaro bare UDA lakini anena mona bona natarire nindo cy'abantu mbago kerete cyameye lakini abantu abange tibari kurigire nonye cyama iko bakurigire inki icyameye raje gotokonya gose inki umura yago cyagotokonya iko asenyali bari masaba nindo cyenga UDA ngonya kupikire wetra senga ndo bwate oyo kubuli bugabana okoro ku Ezekiel Machugu oyuro muchumbe onyali bari masaba constituency nware se chama ya UDA asenge ncho nero muchumbo ito na ande no bugabana kuri ime ya chama ya UDA ngobwantra na torena baraibande ko tebya abantu chama yetu nkibwate gucyasi bari bona abantu ndocenga ngonya kogora bare ideas ya UDA ngonya gwanja bare party ya UDA asenge ncho barocenga party ye nekunete umwananchi wa kawaida ikina kigera party yetu ya ngere ku gain every time so nali bali masaba ndo che UDA tribobe mbiyere nande ndogende gusuguma this percentage nere nande gusuguma enara kukura mi Intonation TV awate ana chairman yali bali masaba youth council honorable Dalinto Danton akoguna Danton David etimu honorable Hapat Nyaruri mungale batete no balimi banda tutu bwatia senjera ere endonge kabisa naro kuna Cyprian Onyaro awate ana nchino ndi meyumurobeli ngendete kuligeria Antonina kyakwerera asensema yagesu nigotore tayari kwena kiuna naero irire kiruge kiurinda tokonye tuachandikire ase amatuko amange mbuya muno Cyprian essence media nyari bali gosumu nyari bali karuto kwa essence ya masaba ngora doro bukinyomba mboro bokubura kwanigana chine nyomba getengoru nyomba bukinyomba boroje mbwire na murayo muyatacha uru essence media gesu nkwandira essence moye woda nonye tatabe kenyingima bukinyomba mboro lakini bukinyombo ni tutwe kabanyine toko boleta asenchira yo kwagacha siasa yetu ko soko tagura siasa yetu incho nkundi keragitinye geni tiasa bukinyomba because isoko leto bukinyomba ime na bora nyolenga kwa saliri nonye burayi bwao wale kucha kubo burayi buya bosalike bukinyomba mboro lakini inche tinye geni ti aso bukinyomba mona sengencho inche inseko choro ko mu MCA igongo chiko korera abantu bonse pibage suward tingo chiko tebanga eri nyomba gete ngero no ne ya ratware ko sino borai tinga kritikura ya oli go gwakirikura no oli toli go gwakirikura ekero kwa beru murai igo okugambira abantu bonse igo korera chinyomba chonse igo bona mangene boke nyomba mboro lakini rende incheti mbwati maroro ratebenga ni tebenga boke nyomba ngo agachabuli boke nyomba go gutagora no nyoburayi buri borobya akero tora kwa nomination si na roje na chibura burunchi abeta ali abantu bar batakuganetia maya karona right ta SSML chibura burunchi ojiri cha keire na ndenge ngote abare na ekere etiquette ye kwa nyorete ekwanjere tukonyore ticket oseni go gwetomete nomination yega kwa asenjeringi ndiye mona seri swali helio 2017 Ona rekoboli yoburai ni chama ekoro ku National Agenda Party of Kenya. Chama ye na atwalite bokongu sana kwa yo ni nero. Na ande nganyora challenges chinyingi ime chama ye. Ngateba ekere ntanyo ruburai yobo. Nyasaye karanga nchirengike umwaka 2022. Oyo na ikira bono nyasaye ngachire. Igongo cha kubuni chama
elina inche ngogenda muchujo ngende ngepime chinguru cyane ase abantu mate muchujo ero wepima chinguru corona ki abantu mbakoganete gusimba gutagiti muchujo yaita ya UDA amaine chama yeto njatu ene ketinga ntutu ari muchujo asa abantu basoire babere wetani babere ase chama wetani yo madaris UDA ntu arenge aspirants batatu na sengenjo ntu atete kunga kiremo asoira ari muchujo wikebo chama nje kananti promise area ntu atwarete muchujo tukagenda abantu batatu tukayipima chinguroro egatoka nanga chinguru cyane cyabere kinyinge muno kubwa abaminda abatwari ku Rwanda na barabo abantu mbeso ogeti bagaka chikura nkanyora chikura cyane cyabere kinyinge kahewe certificate igorende ngikwanyora disazibweti ya wanjeri gutaye kana no bwatobole mbuna kotobole abantu bangete chikura bya sana nande kwikira bawo ngonya kohera ningambi ya muno sengicho nanyorete chikura kinyinge ntakagerete gose ninyore chikura ikinanyorete nguru cyane njyarenge nyinge mono lakini abantu babwato kwegena gochasa inde bakanga chikura abasaye banyare bako machugu monoke no musaore se age bracket yeli ngo machugu bale nambali gwakakura ayenga kyokone kibuna abasaye bagesungu bari gwakachikura ndi bagwakere na bakiro murai monene na wade abana sense meri ya Kenya kwansole nandi na kyabasaba bagutangwa mbaturubane mureme ntoro jigoro se county ya Nairobi nse meri ya Jacaranda ngwaro kintu byabeto ngakintu to kubatanga kuru grassroots sigaiga no kuriyekero aine responsibility yo murai into baraito kubuli chikura into boate supporters baito more especially into youths otoko ba supported na basaye ba minto ona basaye ba minto ndiro konyora bako difa bona chichame chitore nchebona nde UDA na rore ODM na rore na Kenya kiro muntu na boate supporter yae ekiombe ibisingi atubegitamo ona barai ega totebinga tuene kingo murembo berire ase chi campaign chetu tugaisaransamo abarai tukubuli chukura tuka promise each other nga kiro muntu nabe ko murembe wetras ase kubuli chukura abasai baito mo especially inche ngotwarande chi meeting na basai ngoro tore civic education go chiasa abantu ba minto unabono first time abasai bange bono babwatete chukura na korro mukihuriye basayaba ko baisransinse ko batebi inkike kirenga yo wakekura na ndu buye bwo wakekura for the first time mwete ngonyororo musaya umuntu mutanga ni gagutantani kuna abantu abange ono inche I took an initiative yoko semia basaya mbaba sako tumekubobe na barai asoko sali ibintu byabantu asoko leta chibiro buru chisegi na ligeti news yesterday ngarabo besana omusaya ko bwata lige no wako musaya mwabo omwiteria manyinga asengencho yabaraya babaligora so egente kamene kyo ngo tema tori sana ko tebia basaya baitu ona bono inche esusu odigalia na nyora abasaya ngutume kubarenjere mbe na barayi baitu umurayo tuma umusaye umuamarwa ogendo sali bintu bimo ibimira yonde una chi poster chi billboard na beke billboard kemo kamaria abasaye bakatumu butuko bakanyitagora bakanyitandra bakaira ngachoro ngatebye abasaye baito ina makosa kutume kuna basa na barai bandi mate siasa ekiro monto kra kuligi tuli guaranteed ngabono nayo kucha kuba murai twensi yotokuri nyasayo yara chore nero kuchikogambira abantu ngikoranga nangioro bakuruze chiposta ne cyawo chikuruze suko se tari cyane cyoka abarai bandi nabaru mate kyo monte chamare nabaranyore nde chamo monto ndatangite ona bakonyora ngai posta ya nonye tonta giti ukunye ntandura igitari biya ya biri ya onererie ase second ya munen abandre gutandura bako marufu gose ya biliane asa abantu bamintu bagisu intuna abana bagisu nanda nabana bamo chukure chitoko boli egoto ko chiboli asengencho tutageta kurora abantu baitamaya teko babuya omorai kosegeta abantu bande bale basali ibintu by'abantu bande teko babuya omorai ko mislead abasaye bande ko bahamarwa baenda basali ibintu by'abande tigatube ko murembe tigatutige kutume kubobe n'abarayi
tutware musimamo tumanyite nga ekinikia ekinikibe igongo aja basai baitu nga babe ko murembe warigeri kere kwana rege ntukyo muntu kitiga abo buna kerego because echitali chikura kirase ase nubuko yabantu so tikatobe ko murembe aso ko muri chikura nonya baraye batukubona bara chikura tikaturi chikura so bororo ase ngencho n'abantu bagwakekura abantu bagwakekura igo bago chakochoro murayo go chakorra abantu lakini se kutokana nga inchengo tumanda abantu bashiko sali bintu by'abantu bose bakikolete ese igi tingorokana ko murayo muya igatika tukore siasa yo murembe tukore siasa era to oro kiko babarayi bali tubwate birengeri biye gucyasa abantu now then high in this TV Hamoya is from Masimba ward but Anton no murai and it deserves to read sword Oimoya is akorjisa maji cha Masimba korale ko bana ngwenda ko dangana ba ko kura yaura kini bonere no Briska Mura ko Gesu we believe in Ongundi Gesu finest ever leader the people have bad side then ba amwire kabisa bonsi bina ngoje bare ko kire ko Briska Mura kujise bochiri cha Gesu Lilian Kemi out there na kujisa moja Kibridge out there no well represented Christopher Abuga out there Christopher Abuga ko Nairobi ako sabira maya tena all the best Ongundi tenya sakubere otebiruna egento na Anthony the best bet ya de kabisa machokara bana tena Gesu tumeamua around hii egento na Anthony is the only sober candidate in Gesu ward korwa geteli mpaka getale Ongundi bweka korwa geteli mpaka getale awatana Ongundi bweka Rose Kemi awatana korwa Gesu ward umurai oratokonye no Ongundi nero ligete boigo awatana umurai yoye no muntu bw'abantu nyoreka gotokonya kwa bairange nanda Briska Mura ndo jana jidana sense me ndi mtandao Facebook awatana Gesu tumeamua raundi ni Ongundi kirage Christopher Abuga agote babuna nero inada tena all the best naro kurkuna Edward Mokaya atena Anthony na Isaine tikakaki airekero kya Gesu twachandikire ase amatuko amange ntutagiti bantu bagotochaya Calvin Mogusu atena Gesu as decided it's 8 Anthony Ongundi kirage oro kirage Ongundi the future is bright mbiamono Calvin abuna bantu bakora bagara kugwakire ko kabisa se ensemeye umweshimiwa kitogende umwanjumuriria nyorani gotori no Ongundi kirage uyu kurigero kyo MCS ward ya Gesu kerandete kwera abuna nabwata marro ase ward ya Gesu kerara chorko ba umuchumbe bwensemo elia twara kwendera basae ine bagutume kugesiasa orojinga kitura kore bunayo murai tonyaru tujugwa kachikura cyo murembo mwakoye bintu biturone kya bintu biturubana ujumi bunerega iko Kenya twabera sako ne jukumu yetu abarai wasemia abantu baito ase to kore mikutano yetu ali no to wasemia abantu baito nga tiga to kore siasa yo murembe ne jukumu yetu naonya ekiombe kya IBC kya bekira abantamo kya tumira abantu kochikwesemia abantu enjera chikura chiko gokorwa nainde kya tumira abantu basemia abantu igoro yo murembe igo ekiombe kya IBC amona barai ndobwateranite ko make sure nga abantu baito bamanyira inkyo murembe asenge ncho butambe ase siasa ngo nyorore nga eburuburu bwikebe 2007 noroche eburuburu njabete 2013 eburuburu njabete inkeigo 2017 tebe timono isipokuwa in other parts ngo nyora ko arenge nga abantu ba Rwanda chikura cha salikire so ne jukumu yomurai basemia abantu nga omurembe no muyase siasa umurembe no muyase yani tutigichi korora nabo base chi ase siasa ye tutige ko segeta na koleta chisegi asengicho chikura ngoera chire kuna bono in 49 days ngwaka toro chikura tuchake nendo bogi mubuya for the next 5 years na inde ase siasa so kero korwa niyo mino igure ya siasa na siasa ngoerere na ande mutigare ko baria igekoroka nga
tura kasabungia tura manya mulembe ngento iko tura mulembe bakera nguliri yanse mu yagesu mu bungo mutangani ani mu chumba mutangani so mu musio mutangani mwetena bajumbe muri mu ward nigo akorete tamu yaye myaka 5 agakora oyo nero soire tena masingoire na abagesu na bawo kwamwa noroje na engoli giore noroje ne myaka 5 yabarai bakwe gubarusiwo ngwirire na muntu endo relax oteana nintakora magendero ibandane myaka 5 bakonga ahorojena egenteke ki myaka 5 yoko monta kwe wakusiko nkwirira kira magendero otenase no egesu no ene word ende yonse asarongura gusi omaete kerogo ogochoro nabantu igogo choru obakorere meremo igogo choru oba represent ekerogo choru gendo relaxing abone myaka 5 tigangende gosene wake sabunga tigangende relax tinkora magendero igo bona etraba murai igo bona tubwati agenda kuchasa abantu omurai umuyo yo bwate agenda kuchasa abantu bae igo gochorwa nabantu aba obakorere mirimo inche igo manyitinga nyasaye kara nchembo murai gesuwa igo na choru nabantu mbakorere gasi bona gwikankure mirimo ase myaka 5 elinde na inde ngocha kubuli maybe 2027 nyorenga ni nkorete mirimo ya abantu baroje omuntu ndekwensi wate kerengeri yo ko murai tuligo kerengeri insali asuri okorengeri owake sa beyond inje bono ngagete sa beyond of MCA iko bono ntagete kurete mero bo MCA naki ni nyare ko korra abantu baite mirimo erine mambe ngoje ko boli bojumbe nyorenga nimbwate track record kurase word yani buya sana ni gora sobo mwa Kenya Kwanza no mwa naro kuligiro gwetera mwa Kenya Kwanza kiama kia UDA iraba na macho gutaireti gotina teatari kuira iraba taireti no kolegasi no mugabano rachoru itakurwa sobo mwa simio totebena ose kiama gyo ODM ose nsi ose dap Kenya no kole nere mirimo buye gose uratakena macho goire na macho kole mirimo omurai kerogo chorwa umaite twensi no mwana incho gotochora nani mwesi ngori gimole nende twensi ngori gitori timanyi tiyo yorabe ora choru timanyi tunonye incho gose ni choru lakini ndino kwegena ngo choru nde oyo ra choru asebo obugabana bwa Kisii County nero turakore nere mirimo lakini ayo moyo nga yore muno murai bono rende orojina umuntu gitese gosoa na batura bane mirimo nebe buya sana ekere ndanyore umweshimu ito Ezekiel Machogu oyo tole chama ye monere aizo gosoa ntubwatira na sengencho chama yito ntubwate kerenge kemo 20p Kenya ngima ntubwate kerenge kemo keri tubwate ase birengere bitu bi chama so onda goke sana kerenda nyorenga umweshimu Ezekiel Machogu mbaki wero mu MCA I mean no mu governor o Kisii County na nchi na wero mu MCA oye kurugesu ward because it comes from my ward bono nkorenginga nto represent abantu baito asito kurubu ya mono ekero turaba monera ase Kisii County government yeah emondra bodi liansire konyona igire kuligireri eliatirimba gwende ino neregesu gesu ya gajire word eliatirimba proteka imero birikia ebuno mo chumbe bwenseme yo somwe musi bwenseme yo eliatirimba yabereke kwanwe kasana na nigo bwate machine teramba tera korra bamura abasaye gasbiya abuna aye mo chumbe tutene ba national ngakyura chikwena kirinda kento kirikwa gasugumire gyacha gokora mirimo eliatirimba ya ra very stalled for some time lakini nere in operation but tera uchinguru mono cho kore mirimo ibirengeri biya abarahi baito babwate kurumayaga iyo kolete polytechnic yari no konya abantu baito na roche kero kende matiangi na cheto in 2016 not 2016 2018 na chete akaruchi besa cyari ko konya school iri yagendera chimashini chibekiro chinyinge sana chiamagori igoro in fact bagote ba ibintu birali they worth a lot of millions skuru literacy umuya nabarayi baito irinde koremeremo umurayito Ezekiel Machogu mbaki temere sana uno muchumbo nyali bali masabo temere sana kwenye suguma nonye bunego operate bone gase ya chakire nero nye sugumire kunda bo mu MCA ni mbwatra nabarayi baito umuchumbo rabo umugabana rabo ko make sure nga yabere full in operation yani ekonya abantu baito kulingana no kugani kulikuwa lengi kwa barayi bali banyi chageti iwo ntubwatira na barayi baito osuguma polytechnic yali etuwari chinguru abasayi baito basome elinde bache gokonya Kenya ito
Igesu nige bagekaine amo ke wodi ya bagekana naba mansai baitururali nano kiuchi kwena kino bwa matobu yabuno mwamzie ikiara goika era bebe gati ya bagusina mansai ya kiuchi okorana obwa matobu yabagenda sensemeli asense ikiara izi kuturubana obwa matobu turubana alia no na eto kutwara mulem bya mano abara ibaito batemere kurmayaga munango nyagokina nabo ngigwete nge chisegi njaka bayire kali mansai ga ase boda lakini waona iga as we speak omulembe gore tinkage tiko se nintware kibarua ege kongo kubeko mulembe ali omulembe already noro aba mansai mbanje tabagusi nabagusi mbanje taba mansai bali be bodali no to kujitwarima mali motaye ga sito amali mugari mansai gali no to kujitwa twa komboa twarima nande mbatu wanjirete ngocha bali sito ba kore biashara oro na ndungwenda turi sobo twakore biashara oro ndubwa tubwanja ni gali mbaro basogete sito bagusimbaro basogete mansai gali so asenze mwe mulembe ali ni nkagirete nga ega sinda atwalire nke sana gekara tuli kumanya ya mambia lakini ni segete ubwanja ni buli boro bogendere yes Linia Tinyabuka otena mbia mono ndis TV asokoleto umuchumbo ne mwe msione nkanyirerete mono kitarigiji kianda mubekire kura wereire naro ainaro agoika ototebi asi ebinyoro koirineti otena nko korana rokura bateya ensemeli Gladys mukaya otena mbia mono ndis TV twagokire mono korro mugambi to ase studio nande to semberera nyasaye nkomubwerale gochi bosio mbia mono Johnston nyakiramba otena mbia mono ndis TV mbia mono narodo mu chumbone mu tevi na mukwaniri nande ni ngumuganiria mayali tena I wish him all the best mbaka engoli mbia mono asebali mandate gutoma chichumbe chenu majumuri karaturi gitiko chikokora umurobeli oyo karatwar bwate siasa na magenda karaturi no yo kulikero kyo bwa MC bwa gesugodi iyo toka sebungenya dibali masabo hereire sire kabisa na kitoga tosko gojibosiende to na kibuna twasukire na ndabantu bamwire chikura former chief justice mtunga nanya raka tena omo bwa Kenya kwanza na omo bwa Simiro moja bwa timarro ama yoja saba Kenya otayabuna professor Kifita Kipwana uyoro mugabano makweni ari kubuli kiro na era Kenya bari gutwara go sembeli kiroje enkwani ya kwana rende no murai ina go sembeli ngore kwane gazi kibuze kubwase omo buberekera kwegerira omo bwa bwa Kenya kwanza ambia mono asisiasa kiro monto na bwate birengere byaye no ina maoni haya abwate nando no nyoro yo ndo bwate maoni haya tofauti na haya kulingana na inche Kenya kwanza nda kwandire Kenya kwanza mano asenge njo no onde ime nande no onga neti koyo konyo ko koyo boraiko Kenya kwanza ni bwate maona maya kuchiase abantu na inde na ngonya ku insist the bottom up approach ya UDA ngojali ero mwananchi kawaida ngojali ero ngojali goji nonye bonega mate already ni chagete asengencho mate you have to demonstrate again to gukora abantu kuna bone deputy president keregocha ngororore ngo empower abantu abake mama mboga na chabuna sito gali nyali bali masaba agakonya basaye ababako bakore biashara bike abantu ba boda agakonya mama mboga akademonstrating inse ko bumurai inuni nuntakete kura imukiro kwanza so bali bakore biashara bike they benefited from kurende you deputy president abasaye ababa boda banyolete jibesa chisako nagende to kunya kuchira chisako goita so ekinaki ngento kiriyo kuno mwana incho kawaida ainara maono ndojara abamaya ase serikali yetu ya Kenya kwanza bottom up yao Francis Omura the best ngundi we will stand with you at all costs to form a bira in Gesugod. We have been underrated around but this round we have to make it narira abantu bakolikana babera underrated sana ingike gare ko ba nakia abantu bakora ko underrated ya sense me kora kwandanga narode amagendera atara kwa kana usininki abantu balikire ndekesana usinga kiwanda understand the okuandalate okugwa abantu baligire anendo chiba baotana na uracho kubakoni maite siasa ne gwata mangana mange muntu nabara renga ayo koboli chikura tuisaini omontaro naro koranga nero isaine kaliaye
Bono obuchayo bona bu nkagirita kare ko kwandra because maete kerogo tara kwanyoro umuntu agotenga tubwati bayiso kubulira kora tubwati agenda orachiko tebya abantu nero bwate umaete ekero koro kyo mino buchayi n'abantu mbakoro chikyure waso for example lonyoro umuntu no mutaka otenna se podium otebya abantu nga oino mutaka takonyara you see igo ga kwanda ratinga tubwenti asenge njo mutaka tubwenti ko murai egente kamne kero chenge ko kimo nanji yonke kamogoki bono gesui kwanyamugandi yonsi mede wording ba kwanyamugandi kwanyamugwanye tari kwarire bokongu bonsi kabisa ina chagete siasa ya ne the year 2014 I was new in politics ono kibaro kiane kitangani na korete nikyo gutare word ye tukomanya chimbebe ngaikire gutara komanya chiskuru irenga tubwate wodime gutara komanya chi kanisa irenga tubwate nonye chinsoko ji abantu bako chikonyo igende byonse no bibegete nimbibege tamu nimanyitinga nintare tense moyo nsegesu so koru 2014 ekisenge jona tagete ko boli bora 2017 ikona amegete shonga na amanyire gesu kwanza litangani na amanyire okogani kwa bantu so ni nsoka sa bantu na amanyanga area ye umuchando bwate noyo asegite umuchando ro noyo so ona amanyite word kale tari bono bono igano muiro ronde bono imanyite ngiro ni manyite nkingo chikokora embi mono bia sana sari previtu bia rena de jinsa jarire mento koira ninsa oningani robo se ngwa bwo mwele goche mwanchu muri okurigereria anene mwanchu ge susu word no Kenya mugime kyara no le Kenya kwanza bia mono abantu ba minto bali ba pono de torire kamera yo address mwanchu muri kabisa abantu ba minto bali bandigeriti na bali bantegerite kwa Sendizi TV ene ntunde yane akabiri kubuli chikura ntunde tangani tinanyorete akabere ningegene tenga abantu ba minto bali batumuri SMS ira bali bandigeriti ya TV nande bali to merane na baro binyoro gwita nimanyite mu bwato gosemeri okonne sana asende nimanyite nganya saya nabakonye mombo atesi asenye njo nintenderete omorembe nande nabonga nitinga monchore ko bo MC ino gesuso abantu baminto banyali bali masaba bali bamanyite abantu baminto bakisi county bali bamanyite nabarayi baminto bali tokubuli na barabuchikura tigatobeko morembe tigatuguri chikura no bwanchani tige amangana yogosegeta abantu baito osali bintu bya abantu bande siasa yengwerere nande tutigare ko abantu abamo tigatobeko morembe mutwe tigaturi gichikura no bwanchani n'abantu baminto bagisusu haki egona basorra monchore tare 9 mwezi wa 8 kuba MC ino and I will not let you down ni maite tingo kora magosa yo gutakora keri muranji kenkore mbiya mono tiganya saba sesenie naende tigatoberamo ase ekiombeke kio kubuli chikura no murembe thank you so much mbemono mwanju boli kwewere ni otwaringe na Anthony Kirage Anthony Okundi Kirage aina rawo chukaba murida setup Anthony Onkundi Kirage Yatwarenga na Anthony Onkundi Kirage kurwase ward ya Gesu yego toka sebungi nyari bali masaba kunyarega kwera buna nkiaringe tujokora aba Gesu baise ko mwali bagakoba umwe MC obo asimya 5 erebosi ono mwanju muri kwategerere ane kurwase bali bakurwase ward ya Gesu mwiwerere Anthony na kya kwande nduri kumwakere ko kuruga ga sentori ku campaign bona yo wetegerera na ndo tegerera bande otekiwa musi yao gosochore uriukaniti ogokonye miaka 5 erebosio mwajumurire tetwikira busari biro byarire ntokwana angikande nagenda kuliri miro bya ndistivine rwansumo gusi bona botambe ko demne gente kenekia ndandigo kenyora hime ya ndistiv obwansumo gusi niho twarengira sara nyarangi ontita oyone ngase kamera ne semiri ndi studio John Kebatione kuna chibi chana muri yawo chirase njira ya bene bona botambe njiri tariane Brighton Makoli. Thank you.